Turababona ahatandukanye mu gisagara hagati, mu mabarabara, inyuma y'amasoko, mu makartier, ibitebo canke ibivumvu canke bamwe bamwe mbere amabase ku mutwe, rimwe na rimwe n'abana ku migongo. Abo bakaba ari ba bakenyezi badandaza batembereza, badandaza ibifungwa bitandukanye vya nkenerwa vya buri munsi, kandi urwo rudandazwa rurabafitiye akamaro kanini cane kuko bibafasha gutunga imiryango. Agahuzu ndiyambika nkuye mu kivanderi canje, n'abana ndabagabura atangwa. Nk'ubu izi sahani nataha bazi yuko nza kubatahanira akantu, kandi nongere ndabarasiyone no mw'ijoro bamererwe neza. Abana nta kibazo bagira, nakoze akazi narose ivyashara ntembereza. Benshi mu bo twaganiriye bavuga ko badandaza batagira imitahe, ari naco gituma bakora bene urwo rudandazwa. Mbega none bakora gute batagira ayo baranguza? Tunarangua kwa madeni, tunaenda kwa wenyewe wako na vitu vyao, tunashika madeni, tunaenda churuza, tukipata tunarudisha wenye mitaji yao. Sa tunataka mitaji yetu ya sie peke kivyetu. Niko tunazunguruka zunguruka msoko juu sina kiwanja, sina hela kutafuta kiwanja kwa kusema na mimi nitulie chini nichuruze kama wengine. Muri iki gihe ngo urudandazwa rwabo ruracumbagira bitewe n'iduga ry'ibiciro, nk'uko babivuga, ngo barabura abakiriya. Ikindi kibahungabanya ngo ni igihe bamwe mu bapolisi babahohotera bariko barababuza gukora urwo rudandazwa. Nagiye mu itomati ndarondeza ndabura, nja mu bitunguru ndabura, ikintu cyose ngiyemo nasanga kizimbye. Aha nemeye guteranira n'umugenzi turiho ibyo 130,000 kugira turabe ko tworonka ko n'5,000, turonke n'akarasiyo k'abana. Bidakorotse natwe ntituronke ubuzima, kuko nka twebwe turashaka kudandaza mw'ibarabara. Tugiye kudandaza mw'ibarabara abapolisi batwiruka, kurashaka guhana umupolisi naho uranguza amahera watiye vya bintu bikaba bigiye, wowe uca ubura iyo uja mu mpimba. Twebwe rero ubu ntibiko biratworohera, ibintu bidakorotse nta buzima dufise. Abo bakenyezi basaba kurekurirwa gukora urwo rudandazwa bisanzuye. Ariko kuri ico kibazo Jimmy Hatungimana, umukuru w'igisagara ca Bujumbura, yishuye atarya umuntu ati: Ivyo bikorwa vyo kudandaza bavandereza ntivyemewe n'amategeko. Amategeko yemera yuko umuntu wese aba afise ahantu adandariza, aba afise adresse. Ama igipolisi gikora akazi ka misi yose, urudandaza rutemewe ntibazokwigera bemera ko abantu bahadandariza kuko ntigwemewe n'amategeko. Nicyo gituma rero hama hariho gukwegana, navyo si vyiza, biboneka nabi muri bino bihe tugezemo. Twebwe ntaco tutagize kugira ngo abo bantu tubashire mu bibanza bakoreremwo, bakore, kuko turazi yuko bagaburira imiryango. Jimmy Hatungimana, umukuru w'igisagara ca Bujumbura, aratera akamu abakenyezi badandaza batembereza bumva boja mu bibanza bari barategekanirijwe mu isoko ya Jabe.